obat yang mana ya? Hai, saya dari Bodrex Innovation Center. Untuk flu dan batuk, minumlah obat dengan komposisi yang aman dan tepat. Bodrex Flu dan Batuk P, kemasan dan formula baru. Pertama di Indonesia dengan phenylephrine. Bekerja efektif, redakan flu dan batuk dengan gejala sakit kepala, demam, pilek dan batuk, tanpa ngantuk. Bodrex Flu dan Batuk PE, menangkan harimu.